Masinibulise mawethu, sinamkele kwindaba zesebe lezolimo e-Eastern Cape. Kutshanje isebe lezolimo e-Eastern Cape liqhube iphulo lokwazisa nokufundisa abafuyi ngesifo sochwane nenyebethu, indlela esisasazeka ngayo kunye namanyathelo okuzikhusela. Oku kulandela ukuqhambuka kwesi sifo ephondweni nokubangela inkxalabo enkulu kubafuyi. Silapha kwiphulo esinalo esingayibiza uba yicampaign ye-awareness program kumafama nabafuyi ngakumbi abenkomo okanye abempahla emfutshane, kuba kukho esi sifo siqhambukileyo kuthiwa sesenyebethu kunye nochwane okanye FMD, foot and mouth disease. Sifuna ke abantu bayazi ubungozi baso nokuba sinwenwa lula neempawu zalo esithi sizichaze ngamaxesha onke uba ubona ngezinkwe ezininzi eziphokoka ngathi kuvulelwe itepu, namadyunguza emlonyeni, umlomo ube nezilonda lidumbe ilwimi, okanye phaa kwimpuphu zesilwanyana zingakwazi uhamba. Iyazichaphazela kakhulu imfuyo yabantu and yinwena ngokukhawuleza ukusulela ezinye. Itsho ke ngoku ibachane ngakumbi kuqoqosho kwabo bafuna ingeniso ngemfuyo yabo, kuba xa ingakwazi ukutya umlomo udumbile unezilonda, ithetha ukuthi nezinga nomgangatho wenyama yayo awukho mphezulu, uyehla, bangafumani ingeniso efanelekileyo, bangakwazi nokuzithengisa. Sithi ke abantu ukuze bayinqande le nto mabangazithathi imfuyo esuka ngaphandle okwendawo okanye ziphume makeze bazikhontrole. Ukuba kwenzekile uba kubekho umntu oza nemfuyo esuka endaweni kwenye liphondo okanye kwenye indawo, mayike iqale ibekelwe ecaleni okanye iquarantine for 28 days, iintsuku ezingama-28, ukuze kujongwe uba ezi mpawu aziveli na. Ukuba ziyavela ijongwe, itritwe okanye idityaniswe nabalimi. Siyabongoza ke abantu bakuthi uba kuye kwafika inkomo entsha efikayo okanye umntu uneempawu aziqwalaseleyo, mabakhangele amagosa wesebe lezolimo kwamsinyane ukwenzela ukuba kucace ukuba isifo sikhona okanye asikho. Sesizibonile ke ezi ndawo ikhona esi sifo apha. Sibongoza intsebenziswano kubantu, iinkokheli zokuhlala kunye nabantu ukuba mazoluswe imfuyo, yoluswe ikwazi ukontrola i-movement okanye ukuhamba ukuze isifo esi singanweni ngokukhawuleza. Namhlanje sikunye naye umphathiswa wesebe lezolimo e-Eastern Cape, uMama uNonceba Nkontsiwe, njengomntu onikeza isikhokelo kwimicimbi ephathelene nezolimo kweli phondo. Umphathiswa uzosicacisela gabalala ngesi sifo sochwane nenyebethu nesithe gqolo ukuxhalabisa abafuyi kweli phondo. Uzawusipha ingcaciso ebanzi ngesi sifo, imeko yaso kweli phondo lethu nefuthe laso kwimfuyo, kuquka namanyathelo athathwayo lisebe ukulwa nokuthintela ukusasazeka kwesi sifo. Masikubulise, sikwamkele mphathiswa, kunjani? Mandibulise kuwe Matshezi, ndibulise nababukeli be-TV yesebe. Khawusicacisele ngesi sifo sochwane nenyebethu ngendlela esisasazeka ngayo kwinkomo kunye nezinye izilwanyana. Esi sifo sisasazeka lula kwaye siyakhawuleza xa sisasazeka, kuba umntu ongene endaweni eneenkomo ezinesi sifo uyakwazi usithatha ngempahla, asithathe nangezihlangu, aye kwindawo enezinye iinkomo kwenye indawo, afike azosulele ngokusuka empahleni nasezihlangwini zakhe. Ngoko ke nasezinkomeni, ukuba bekukho inkomo ekwenye indawo yaze ikanti nesifo yaya kwenye indawo, iyasisasaza ngolo hlobo. Nabantu, umntu onyathele kubulongwe beenkomo waze wangena wahamba waya kwindawo ebingenaso esi sifo wafika ngeza zihlangu zakhe enyathelo babulongo, siyasasazeka lula ngolo hlobo. Sisasazeka ngokukhawuleza okudibene nokungxama. Yiyo loo nto sinqandayo abantu abasusa imfuyo kwenye indawo bayise kwenye, nobuyisusa kwelinye iphondo ayizise kwelinye iphondo, kwenye ilali ayise kwenye ilali. Siyabongoza ke abantu ukuba mabakulawule ukushukuma kwemfuyo okanye ukuhamba kwemfuyo. Enye into esiyicelayo kukuba abantu mabaqwalasele le mfuyo ukuba inaso na iimpawu, kuba abanye angawuthenga ngenjongo yoxhela kwenye indawo kanti izawuqhambuka esi sifo kodwa iimpawu bezingekabonakali. So sibongoza ke abantu babaqwalasele ezo mpawu. Yiyo le nto sishumayela ukuba phambi kokuba kwenzeke nantoni na, abantu mabafumane amaphepha-mvume ngoku. Yeyona nto esicinga uba izasincedisa. Abafuyi namafama mabayeke uzikhaphela, mabazolusi, kuba kaloku ezindaweni zokuhlala akukho nto inqandayo ukuba azinawuhamba apha enjengamacingo. Kanti xa umuntu ezolusa, siyavumelana uba kulalala sikabikho esi sifo, maziphele kule ndawo, kuvunyelwane ngabalusi.
wonke umuntu athathe inxaxheba. Khawusicacisele banzi ngesimo sesisifo kweli phondo. Yeyi isenza sibe nonqunguphalo, kaloku siyalichaphazela uqoqosho. Xa isifo sifikile, impawu zalo zizo ezibangela uba ndithethe ngoqoqosho. Kubakho amathe amaninzi aphuma emlonyeni ngongathi avulelwe etepini. Kubekho amadyungudyungu, izilonda emlonyeni, ilwimi lidumbe nasezintupheni. Ezinamabele ziba nezilonda, kube nzima usenga. Xa kunjalo, inkomo ayikwazi ukutya, umgangatho wenyama uyehla. Then xa wehlile umgangatho wenyama ithetha ukuthi ingeniso ayizukufana naxa bekungekho isifo. Ngoko yiyo le nto sithi ichaphazela uqoqosho lwephondo, iphinde ichaphazele noqoqosho lomfuyi lo okanye ungumfama. Kuba ingeniso yakhe ngoku izaba nengeniso izaba phantsi kunokuba ilindelekile. Yiyo le nto ke sibongoza ukuba masithatheni inxaxheba sonke ukuze sikwazi ukunqanda ukunwenwa kwesi sifo. Mphathiswa, ingaba esi sifo sinefuthe lini kubalimi ngakumbi abo basakhasayo? Njengoko ndisitsho ukuba sibachaphazela kakhulu ngakumbi kwingeniso, kuba ingeniso yabo ayizufana nengeniso ibifanele uba bayayifumana xa inyama. Yile nto sinewari ukuba ngaba kukho umuntu othengisela umfuyi okanye umfama okanye othengisela umntu ngexabiso elisezantsi kakhulu, hayi umnqwazi wethu awuqini, ngokungathi noko ikhona into ayaziyo ngesifo senkomo esikhoyo. Le nto sithi ke ngoku abantu mabangakuvuyeli ukuthengiselwa imfuyo okanye ukuthengiselwa inkomo ngexabiso elisezantsi. Thetha ukuthi umuntu uyayazi kodwa kube zingekaveli impawu angakuqhatha. So nawe ke ngoku umuntu uthengiselwayo, umnqwazi wakho mawungaqini, ungayithengi kuba uyibona uba i-cheap. Funeka ukrokrhe uba ikhona into engahambi kakuhle ngaloo nto. Iyabachaphazela kakhulu abafuyi, ngakumbi kwinto edibene nezoqoqosho. Kukho iingxelo zokuba abalimi abaninzi basebenzisa ipetroli, ityiwa irhabaxa kunye notywala besintu ukuthintela esi sifo. Ingaba ke sithini isilumkiso sakho ale misebenzi ingakhuselekanga? Ndifuna ulumkisa ngelinqandayo ukuba abantu mabangawathathi la macebiso aza nabantu. Isifo sona esi sokuchwane nenyebethu asinalo iyeza esilinyangayo. Kodwa bakhona abantu abathi hayi i-vaccine bazibize zonke ke amayeza atritayo ngamagama wawo endingazowabizi. La magama awanyangi, koko ayathomalalisa. Ukuba ibidumbile kuthomalale ukudumba, uba inezilonda kuthomalale izilonda. Izawuthe kuhambeni kwethuba inkomo iye izokha okanye izibhilda ngokwayo umzimba ude ubuyele esimeni sayo naturally. Yiyo le nto sithi abantu mabangazisebenzisi, kungenjalo mabafune amacebo koogqirha besebe. Bathe bhazalala balinde wonke umuntu ozisa ingxaki kubo ukuze babacebise ngendlela elungileyo nefanelekileyo. Andifuni ke ngoku ukuba ndingayinqandi le nto yepetroli endiyivayo. Ewe bona emehlweni abo bathi kunjalo. Mhlawumbi iyawuchaphazela impilo yemfuyo leyo emveni kwethuba. Mhlawumbi angangayiboni namhlanje, kodwa thina siyafuna unqanda silisebe ngoba sinoxanduva lobacebisa ngendlela efanelekileyo nesemthethweni abafuyi namafama kowethu. Mphathiswa, sicela uphose nje umyalezo wokugqibela kubalimi ngamanyathelo abanokuwathatha ukuze bathintele esi sifo. Abalimi bakowethu into endinobacela ndibabongoza amabayenze okwangoku kukuba mabancede bangayimuvi okanye bangayihambisi imfuyo ukusuka kwenye indawo uya kwenye indawo. Mabangayikhapheli bayishiye, mabayoluse ngoba ngokuyishiya kwabo izawuhamba iyowutsho kwenye indawo iyowuthatha okanye ise isifo kwenye indawo. Enye into endinobacela abayenze ngayo into yokuba mabancede xa ubona iimpawu ezifana nezi ndigqiba uzichaza, khawuleza uyozixela eofisini yesebe lezolimo ekufutshane kuwe ukuze ucetyiswe ngendlela efanelekileyo. Kungenjalo masibambisane sonke kuba le imfazwe kuyabonakala uba ayifuni mntu omnye, ifuna sonke sidibane sikwazi ukulwa ukunwenwa kwesi sifo. Okwangoku ndisathi uba sinoyibamba apho singekafumani i-vaccine singalinqoba eli daba okanye singaliphumelela le mfazwe kubonakala uba izowusinqongophalisa. Sibamba ngazo zozibini Mphathiswa. Uziveleke mbukeli, lowo ibingumphathiswa wesebe lezolimo i-Eastern Cape uNonceba Kontsiwe. Xa sigoqula ikhasi, njengenxalenye yenkqubo yephondo ka-2026 ebizwa ngale Back to School,
Umphathiswa wezolimo e-Eastern Cape uNonceba Kontsiwe kutshanje uqhube utyelelo lokujonga inkqubela yomsebenzi kwizikolo eziliqela neziquka Ingozi Senior Primary School eNtabankulu. Nanjengoko eliphulo liquka onke amazinga olawulo karhulumente kolutyelelo, umphathiswa ebephelekwe ngusodolophu kamasipala Alfredzo, ukhansela Nomasomi Mshuqwana kunye nezinye iinkokheli zaseNtabankulu. Namhlanje silapha eNgozi Primary School eNtabankulu phantsi kwe-local municipality iNtabankulu eAlfred Nzo District Municipality. Ngokwesiko likarhulumente lokuba xa kuvulwa izikolo kufuneka urhulumente eyile nee-departments zonke zikarhulumente kuyobona uba isikolo sikulungile na uvula izikolo, siredi kangakanani na, zintoni na ii-challenges okanye imicelimingeni isikolo esihlangana nazo ekuvuleni. Siye sabona ke ukuba isikolo okokuqala sisese-prefects, kodwa ithemba elikhulu lelokuba isikolo siyabona uba khona ibloko eyokhiwayo phaa ekuthiwa yi-admin block. Uprincipal wayenza ke iripoti yesikolo, wazichaza ke ii-challenges ngakumbi ezabantwana abangenazo i-birth certificate, esibone ukuba zezona ngxaki eziserious kakhulu. Esicelileyo ke u-social development edibene noSASSA funeka bancedise babalandelele ukuze nenkosi ukuba inkosi yalapha ibikhona incedise ukujongeni abo bantu abanjalo ukwenzela abantwana bancedakale. Kodwa kusifundisa kakhulu kukuba nangani kukhona abantwana abangenazo i-birth certificate kodwa abantwana bayaxhamla kukutya kwesikolo. Ngoko ke noko iingxaki zalapha ziingxaki ekubonakala uba zizawusombuluka ngokukhawuleza. Kwingxaki yamanzi sifumanisile uba ukhona upipe olapha kufutshane ikontraki emsebenzisayo ukokha le bloko iyokhayo. Kukushota nje ke ngokumasipala ancedisane naloo nto isikolo sikwazi uba namanzi. Bathembisile ke uba baza kuyenza loo nto kungekudala. Kona ngokwesikolo esi nemeko esikuso ngabantwana abancinci abakabi nazo ezingxaki ezinkulu, bayafunda nje kakuhle. Neetishara ziqeshwe ngokwe-PPN yakwa-education, bazitishara ezine esicinga into yobana kuthiwa ke ngokomthetho wakwa-education bakulungele nangokwenani lalapha. Ukuba ngaba uprincipal uthi uyaxakeka ngoba funeka efundisile aphinde enze nomsebenzi, bacetyisiwe ukuba mabenze njani na ukufumana abantwana abathi baphume kwii-trainings ezithile bencediswa ngusitha azo-allocathwa apha akwazi ukwenza lo msebenzi we-administration. Okusivuyisayo na kakhulu into yobana apha esikolweni kuyavanwa, kuyaqhutywa kakuhle, bayapasa abantwana ngoba kaloku ithemba lethu kukuba ziinkokheli zangomso ezizilapha kwesi sikolo. Sivuyiswa na yinto yobana abazali bathatha inxaxheba, inkosi ibikhona ngokwayo yale ndawo kwesi sikolo. Iingxaki zabo noko ziingxaki ezicacayo uba zingakaninazo ithutyana ezizawuthi njengoba ixesha lisombululeka. Istructure esi sokhiwayo kuthiwa ngokweplan kufanele uba sibe sigqityiwe ngoJulayi. Sinethemba ke uba kuzawuba njalo ngoba sithe xa silapha sabona nokuba inkqubela phambili ikhona. Mphathiswa, khasikrobise ngokuqhubeka kweliphulo lephondo lokuqala konyaka nelaziwa njenge-Back to School. Sekuphantsi kwalisiko likarhulumente ukuba qho xa kuvulwa izikolo ukuqala konyaka naphakathi enyakeni kundwendwelwe ezikolweni. Enye yeenjongo zaloo nto kukujonga uba isikolo sikulungele na ukuvula xa kuqala unyaka, sinazo zonke izinto. So siliqhubile kakuhle ke eliphulo njengoba urhulumente ethathe isigqibo sokuba masiyokujonga uba izikolo zikulungele na ukuvula izikolo. Kuyabonakala mphathiswa uba oko nixakekile ile nkqubo. Khawusicacisele ngendima eyidlalayo kunye nawe njengomphathiswa kule nkqubo. Esinye sezikolo esisindwendoleyo sisikolo esiyi-Agricultural High School esipha eMatatiyela eMorusi. Injongo kukujonga nokubakhuthaza abafundi ukuba mabathathe eli khondo lezolimo naseNgozi ngokunjalo. Kodwa kwisikolo apho singeyo-agricultural school, umsebenzi wethu kukuqinisekisa uba isikolo ngasinye siba nayo noko indawo yokuthiwa yigadi ukwenzela uba bakwazi ulima. Injongo yethu ephambili ke silisebe kukulwana nendlala. Asifuni kwanto idibene nento yobana kuthiwe kukho indawo eyindlala. Kodwa nangaphezu koko sifuna abantwana bayazi beselula ukuba ukuthatha ikamva kwezolimo yeyona nto ibhetele abanokuyenza. Siyabakhuthaza ke ngokuba bayiqale besekwezaa zikolo zisezantsi, anyuke nayo ukuze siyazi uba lo iyaba ngumfama nosomashishini ophuma izandla ekuhambeni kwethuba. Besicela uphose nje umyalezo wakho wokugqibela kubafundi mphathiswa. Bafundi, into endinokunicebisa yona yinto yokubana agriculture is the way to go. Kweli ixesha sikulo ngoku sinomhlaba, umhlaba yindyebo yethu. Ngoko ke
masiwusebenzise, sifunde, sikwazi uba ngosomashishini abaphuma izandla ukubheka phambili. Masibambe ngazo zozibini mphathiswa. Ngolo hlobo ke siyaziqukumbeleza namhlanje mawethu de kube lixa elizayo kamnandi.